Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ho UN Women asina akordu parseria ba programa igualdade jéneru no prevensaun violénsia iha eskola sira. Liuhusi akordu ne'e, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu kongratula UN Women. Serimónia asina akordu ne'e hala'o iha Hotel Novo Turismo Bidau, Dili, kuarta ne'e. Diretór Jerál Administrasaun, Jestaun no Finansas, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Antoninho Pires hateten, objetivu asina akordu ne'e atu haree ba programa igualdade jéneru no atu haree ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Presizamente, Ministériu Edukasaun ho ajénsia UN Women asina akordu ne'e para atu bele haree ba iha programa ne'ebé igualdade de jéneru nian. Iha fatin hanesan, xefe UN Women, Amy Nastasatyam hateten, MOU ne'e atu reforsa liután servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu. Nune'e mós reprezentante Diretór Jerál Planu, Polítika, Inkluzaun no Impresaun, Diretór Nasionál Planu Inkluzaun, António de Jesus hateten, akordu Ministériu Edukasaun, Juventude ho UN Women válidu ba tinan rua. Jacinta Siqueira, Efigénia da Costa, STL News.